عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beribadah syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, muzakarah pelungguh tetiang leq malem saq mangkin niki, yang tesampaiang isiq Adinda Ustaz Muhali Abdillah, S.Pd.I., laguq senenten man tiang yaq matur puikan juluq ojok pelungguh sami bahwa saq besedekah leq malem saq mangkin niki ojok pelungguh tetiang jamaah Majelis Zikir An-Nur niki adalah Jumat Tuan Kuti, ya. Sedekah niki yaq niatan untuk selapuq keluarga saq sampun bilin dunia maupun saq masih hidup ataupun saq lalo merantau, baik saq lalo merantau tuntut rezeki maupun saq lalo merantau tuntut ilmu, baik anak saq nike lalo sekolah tuntut ilmu. Nikilah lain yaq khususan atau niatan kelebihan-kelebihan sedekah saq tetakdiran leq malem saq mangkin niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala besedekah ojok pelungguh tetiang jamaah zikir Majelis An-Nur niki. Mawinan nike silaq tiang iring pelungguh sami tengiring beriuk-riuk bace surat Al-Fatihah ojok selapuq keluarga Jumat, keluarga Tuan Kuti saq masih hidup maupun saq sampun bilin dunia, selapuq keluarga saq lalo merantau, dait selapuq keluarga saq nike lalo sekolah tuntut ilmu. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Selanjut, silaq tengiring beriuk-riuk piringan muzakarah sede yaq tesampaiang siq Adinda Ustaz Muhali Abdillah, S.Pd.I. niki. Maraq pengiring saq biase, sambil besebuk ati angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem saq piringan atau dengah napi saq yaq tesampaiang niki, atin saq inget bae ati pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berajah zikir ati sambil tedengah, nggih. Keweng atau kentok pelungguh tetiang niki piringan atau dengah pengajian, kemudian ati pelungguh tetiang niki berzikir, sebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah, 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 Adit saq tekican baik keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adit saq tekican baik pemahaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ilmu saq pelungguh detiang dengan niki, adin bau baik isiq bile bantel pelungguh detiang eleq waktu sekarat, eleq dalem kubur, lebih-lebih to akhirat, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq pelungguh detiang sebut eleq ati pelungguh detiang niki. Kepada Adinda Ustaz Muhali Abdillah, S.Pd.I., waktu dan tempat tiang haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati, kita cintai guru kita, pembina sekaligus pengasuh Majelis An-Nur, saq tiang pelungguh sami cintai, para alim, para ulama, para asatiz, para guru, jamaah sekalian, Majelis An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ibadihis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqul wa'dul amin. Jamaah Majelis An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring teberiuk-riuk, teucap rasa syukur tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ngicanin tiang pelungguh sami ruen nikmat saq nenten tebau titung, nenten tebau terkira-kira. Mulai langan nikmat taun de berembuk sugul tame nyawe roh niki saq bilang jelo bilang detik. Kemudian saq paling penting tiang pelungguh sami mauq iman dan Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam silaq tengiring teberiuk-riuk tehadiahan tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama tiang pelungguh sami bareng-bareng ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah Majelis An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam niki malam insya Allah teredaq isiq Allah Ta'ala. Malam saq selalu senantiasa kedatangan isiq para malaikat, bahkan ribuan malaikat. Sehingga Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun berbahasa dalam sebuah riwayat, sai-sai hadir di majlis taklim, maka ribuan malaikat mendoakan sampai dengan ikan-ikan di lautan beristighfar untuk mereka yang menghadiri majlis taklim. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang niki termasuk niki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi araq iman, araq Islam, kemudian araq amal. Jadi iman niki lamun disebut dalam hati. Iman niki disebut saq paling dalam, masih begelombok, masih belompas lah bahasa dia, iman niki. Lamun iman bang selaput manusia beriman tanpa terkecuali, entah dia orang Islam, saq beragama Islam, ataupun dengan saq ndeq beragama Islam, selaput beriman. Sehingga di dalam tiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Alastu birabbikum?" Eh manusia, eh panjak, apakah aku ni neneq? Apakah aku ini adalah Tuhanmu? Maka selapuq umat manusia saq araq di dalam tiang inaq, qalu bala syahidna. Benar, nine kaji, Engkau adalah Tuhanku. Maka kalimat itulah yang akan tiang pelungguh sami kata ketuanan lemaq di jelo akhir. Benar-benarlah atau benar-benarkah kita ini menjadi orang-orang yang beriman? Jadi sekali lagi, iman niki selapuq beriman, selapuq tenyadu jok Allah Taala, selapuq tenyadu jok saq tebeng segala macam ruan, eleq lampaq mai sampai ujung rambut. Selapuq tebeng Allah Taala, maka itu yakin bahwa itu adalah iman. Maka dalam sebuah riwayat dari dalam kitab Ihya Ulumuddin, al-imanu uryanun. Iman niki masih belombas. Lamun kanak kodeq tao kena amantu billah, aku beriman, aku nyadu jok Allah Taala, segala-galanya Allah Taala, nyadu selapuq. Entah dengan Kristen, dengan non-Islam, dengan saq ndeq beragama pun nyadu. Kenapa kan al-imanu uryanun, iman niki dia telanjang, dia belombas. Maka pakaian daripada iman itu walibasuhu at-taqwa. Maka pakaian kelambin tanggung iman niki adalah takwa. Ndeq serta-merta hati ini mengatakan Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku. Lamun ndeq tebarengan isiq kelambin tanggung niki dengan takwa. Maka iman kance takwa niki sangat berkaitan erat, selalu nia begandeng, selalu nia selalu senantiasa nampak leq kelampan idup dari bawah dunia sampai akhirat kelak, sampai dia berdait, sampai dia bertemu menghadap ojok Allah Taala. Maka al-imanu uryanun, iman ini masih belombas. Walibasuhu, dan tanggung kelambi niki adalah takwa. Kemudian wal haya, dan malu itu adalah iman. Ya, malunya orang yang bertakwa itu adalah malu. Ya. Kemudian yang selanjutnya, jamaah sekalian Allah Subhanahu wa Taala, malu niki lila niki lila berbuat salah, lila berbuat kemungkaran, lila berbuat saq kedatangan murka Allah Taala. Maka ini yang perlu tiang pelungguh sami utara. Perlu tiang pelungguh sami uluq di dalam ati, ade saq iman niki tetap bekelambi betangkung, ade selalu senantiasa tejauh dalam kelampan idup di bawah dunia ini. Ya tepegawean kah, ya lalu nambah kah, ya lalu menjadi juru guru jaga kah, atau apapun segala sesuatu yang dikerjakan, ade saq jauh iman kance takwa niki. Kenapa? Karena wazinatu al-haya, hiasan daripada iman kance takwa niki adalah malu. Jadi perhiasan dengan saq beriman, perhiasan dengan saq bertakwa niki adalah rasa malu. Lila nojok Allah Taala. Dia napa lila jok batur. Lamun lila jok batur, jadi napa lila pada doang setuju. Ya kejuan diri surga neraka. Lamun lamun temalu jok Allah Taala, ndeq sampai ya berbuat saq ndatangan murka Allah Taala. Inilah yang dimaksud dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ade jauh rasa malu niki, ade sampai iman kance takwa niki, dan perhiasannya adalah malu. Lila ojok Allah Taala, lila tetelang. Sejuaq ade dia macam lain. Misal, ade nyebul di bawah batu saq gelap gulita, saq licin sekalipun, Allah Subhanahu wa Taala wikan. Wikan Allah Taala, mbe mele nyebul. Maka harus lila malu ojok Allah Taala, serminan tiang pelungguh sami yang Sami'un Alim, yang Maha Melihat, Mendengar. Jadi Nabi buat, Nabi juga yang tegawe niki di bawah dunia niki, ia tetap tewikan siq Allah Taala. Saq ndeq sengitaq, saq ndeq sengaja, saq ndeqman terlintas dalam ati angen niki, waktu sampun tenaoq insya Allah Taala. Maka sekali lagi jamaah sekalian Allah Subhanahu wa Taala, iman dan kene takwa niki adalah kelampan idup dari bawah dunia, kemudian ade saq jauh iman kance takwa niki. Nah, berembe tande jauh niki, rasa malu nikilah yang paling penting, ade saq tao kelampan idup di bawah dunia niki. Kemudian yang selanjutnya adalah wa thamaratuhu al-ilm. Maka buah daripada iman kance takwa niki adalah ilmu. Ilmu ojok saq mbe niki? Ilmu untuk mengenal Allah Ta'ala. Ilmu adeq saq taoq bahwa Allah Rabb kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala segala-galanya buat ite. Pejuluk Allah Ta'ala napi juaq ruen problem masalah. Nah, ketika ite sebagai manusia, sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahir di dalam tian inaq dan ite selapuq bahwa ngaku bahwa Allahu Rabbi. Nah, kalimat Allahu Rabbi niki, Allah Tuhanku, jangan sampai ketika kita masuk liang lahat lupaq te aran neneq te, lupaq te aran berembe ruen kewajiban ite sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengabdian ite ojok Allah Ta'ala. Laeq leq dalem tian inaq ite wah bebase, wah saq langsung ungkapan, ucapan dalam ati maupun dalam perbuatan, Allahu Rabbi. Kemudian ketika kita sudah lahir di bawah dunia niki, maka seharusnya tetap dalam ati niki adalah Allahu Rabbi. Ada segala sesuatu, Allah leq julun. Allah Ta'ala sengitaq. Allah Ta'ala segala-galanya, ie tebendaran, ie tebenasiq juaq. Atau apapun masalah dalam rumah tangga, apapun masalah dalam segala hal, maka pejulun Allah Ta'ala, sengaq Allah Ta'ala mendatangkan segala macam, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan memberikan jalan keluarnya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan di dalam surah At-Talaq. Nah, niki surat At-Talaq niki luar biasa. Maka disebut di sini ayat 1000 dinar, ya, bahasa ulama. Nah, ayat 1000 dinar ini lamun tegawe, insya Allah akan dipermudah segala urusan. Laguq dengan syarat kita tawakal, tiang pelungguh sami tawakal ojok Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Sai-sai dengan saq takut ojok Allah Ta'ala, ie tebeng jalan keluar. Takut takwa niki, ndeq napaq sekedar takut, ndeq begini. Lamun ndeq begini kan kadang-kadang ite pelih. Ane de sengitaq atau sering ruen pocong, ya, ruen base-base nane kan. Atau hantu jage. Otomatis takut niki atau pelih. Laguq lamun takut ojok Allah Ta'ala, ndaq tepelai, laguq tengerapetan ojok saq segale-gale. Sehingga saq rapet ojok Allah Ta'ala ialah takwa. Ibnu Umar mengatakan bahwa takwa niki seolah-olah ite lampaq leq bawon dunie saq araq ruen rintangan, lolat, becek, duri, beku, segala macam. Lamun dait niki, maka otomatis ite waspada, ya, tepeleq-peleq langan. Begitupun kelampan idup leq bawon dunie niki harus onyaq-onyaq. Jangan sampai sesuatu yang kita kerjakan akan kita dait lemaq leq bawon akhirat. Ie pun Imam Ibnu Umar mengatakan, onyaq-onyaq entan lampaq leq bawon dunie, onyaq-onyaq entan bekelampan idup leq bawon dunie, sehingga kelampan idup leq bawon dunie niki adalah pertanggungjawaban nanti di akhirat kelak. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka untuk sampai kepada orang yang bertakwa di situ, maka berserahlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu komplit iman kance takwa niki, buah ilmu daripada takwa iman niki adalah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Kemudian, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Lamun doa serah ruen selapuq ruen pegawean leq bawon dunie niki ojok Allah Ta'ala. Ya, kemudian serah segala sesuatu, problem, masalah, apapun. Allah Ta'ala segala-galanya, Allah Ta'ala beng ite selapuq, dan Allah Ta'ala juga yang tebeng jalan keluar. Dan insya Allah mudah-mudahan kita semua di sini, jamaah sekalian, termasuk orang-orang yang selalu jauh iman kance takwa sampai nantinya kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh sami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Biar jari tiang pelungguh sami jari kanak saq soleh-solehah, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami besok di hari kiamat, kemudian di hari penghakiman, kita bersama beserta dengan baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.